Сан хьоме нохчийн къам. Цхьана хӀусамехь кхиъна цхьа доьзал санна вовшийн дукха а безаш леллера вай дай. Зама хала яра аьлла вовшех букъ ца бетташ, марзонца яьккхинера цара шаьш йоккха хан. Лулахь тезет делча хӀоранна а чудеанча санна хала а хеташ, бӀаьрг боьлхуш, вовшийн дола а деш, деналлица чекхбевлла баханера уьш Далла дуьхьал, дийца шайх дуккха а дика а долуш. Тезетахь хезна хьехам дозаллица кер-кера а оьцуш, тамаш а беш, шайн ма-хуьллу пайда эца гӀерташ. Дала шайна тоьхна хан яьккхина Делан кхеле вирзина уьш деналлех а ца бухуш. Лулахо мацвелча, мацвеллий хууш, накъосталла эшча, шега дало накъосталла а деш, дика-вонехь агӀо агӀонах а хӀоьттина, деналлица лелла баханера уьш Далла дуьхьал. Тахана вайна хӀун хилла те? Вай хӀунда ду те вовшийн ца дезаш? ХьагӀ-гамо юкъа йоллал хийра дара те вай? Вешина ваша воцург хир ма вац, лулахочунна лулахо воцург хир ма вац, шен къомах дог лозуш, дош хеташ волчо шениг дӀа а тоттур ма вац.